Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah ala ihsani wa syukru lahu ala taufiqi wa imtinani. Asyhadu an la ilaha illallah ta'zima bi sya'ni wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu ad-da'i ila ridwani. Shallallahu wasallam alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa ikhwani. Ikhwatan iman rahimani wa rahimakumullah. Alhamdulillah Allah masih memberikan kita kesempatan kesehatan sehingga kita masih bisa berkumpul di tempat yang mulia ini. Dan salawat dan salam kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Langsung saja untuk menghemat waktu, kami sedikit akan menyampaikan informasi seputar identitas pemateri kita pada malam hari ini. Nama asli beliau adalah Syekh Dr. Hamud Ahmad Ali Ahmad Al-Faqih. Beliau berasal dari negara Yaman. Beliau banyak menimba ilmu dengan ulama-ulama Ahlussunnah, di antaranya seperti Syekh Muhammad bin Ismail Al-Amrani rahimahullah, yaitu mantan mufti serta qadhi di negeri Yaman. Beliau juga pernah belajar dengan Syekh Muqbil bin Hadi Al-Wadi'i, ulama hadis dari negeri Yaman. Beliau memiliki banyak sanad keilmuan seperti sanad dalam Kutubus Sittah, yaitu 6 kitab ilmu hadis. Kemudian kitab-kitab lainnya seperti Ad-Dirar Al-Indiyah dan kitab-kitab lainnya. Adapun saat ini Syekh sekarang berdomisili di kota Pekanbaru. Untuk menghemat waktu, langsung saja kita persilakan kepada Syekh. Falyatafadhal mashkur. Tas. Ibda. Bismillah. Qalina. هذا الكرسي غير جيد. طيب. خلاص يلا. هذا لا يشتغل. Mati dah. بسم الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده تعالى ونشكره ونستعين به ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه. ربما الصوت ليس جيد، صحيح؟ Enggak. لا هذاك لا يشتغل. يشتغل ولا هذا لا يشتغل. الحمد لله نحمده تعالى ونشكره ونستعين به ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا ند له ولا صاحبة ولا ولدا، خلق فسوى وقدر فهدى وأخرج المرعى فجعله غثاء أحوى، وخلق من كل شيء زوجين اثنين، منهم رفعه الله ومنهم من وضع سبحانه وتعالى. رفع الله المؤمنين بتقواه، وضع من خالفه وعصاه. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يرفعنا وأن يهدينا وأن يوفقنا لما يحب ويرضاه. وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله وصفيه الصفاء من خلقه، ليكون للعالمين بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. أما بعد، أيها الأخوة الأكارم، حفظكم الله ورعاكم وبارك الله فيكم وفي خطاكم وممشاكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. وسعيد في هذه الليلة أن أكون في هذا الجامع المبارك إن شاء الله سبحانه وتعالى بين أخواني، كما قال الله سبحانه وتعالى: شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم. Bismillahirrahmanirrahim. Pertama, Syekh mengawali muhadharah pada malam hari ini dengan membaca puji-pujian kepada Allah Subhanahu wa taala, kemudian bersalawat kepada Nabi yang mulia sallallahu alaihi wasallam. Kemudian sedikit yang dia sampaikan di muqaddimah tadi, bahwasanya Allah Subhanahu wa taala mengangkat suatu kaum dengan ketakwaan mereka kepada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian Allah Subhanahu wa taala merendahkan serta menghinakan orang-orang yang bermaksiat kepadanya. Kemudian setelah itu beliau bersalawat kepada Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian beliau mengatakan, saya sangat senang sekali bisa berkumpul bersama
para ikhwah sekalian, terkhusus di masjid yang penuh berkah ini, dalam rangka untuk bisa menjalin ukhuwah Islamiyah, karena Allah Subhanahu wa taala telah berfirman di dalam Al-Qur'an. Allah Subhanahu wa taala telah menjadikan manusia bersuku-suku dan berbangsa-bangsa untuk saling mengenal, dan sesungguhnya orang yang paling mulia di sisi Allah Subhanahu wa taala adalah orang yang paling bertakwa. Fadhal. فيا أيها الأخوة والأخوات الحاضرين، بارك الله فينا ويوفيكم وهدانا الله وإياكم. من دعاء النبي صلى الله عليه وسلم وهو في سجوده، وكان يكثر منه في كل وقت: يا مقلب القلوب والأبصار ثبت قلوبنا على دينك. سألته أم المؤمنين وقالت له: يا رسول الله كيف تقول هذا؟ قال: إن القلوب بين أصبعين من أصابع الرحمن يقلبها كيف يشاء. فالثبات على الحق بمشيئة الله سبحانه وتعالى وبكثرة الاجتهاد والإخلاص لله سبحانه وتعالى يكون الإنسان ثابتا على الحق. ولقد قال الله سبحانه وتعالى عن الطائفة التي قابلت جالوت: ربنا أفرغ علينا صبرا. ولما برزوا لجالوت وجنوده قالوا: ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. إذن الثبات على الدين هو ذلك، هو الفوز العظيم في الدنيا والآخرة. نسأل الله أن يثبتنا، وهذا ما سنتناوله في هذه اللحظات إن شاء الله سبحانه وتعالى. Kemudian untuk tema pembahasan kita malam hari ini yang akan beliau bahas adalah as-sabatu 'alal haqq, istiqomah, ya, tetap di atas kebenaran. Jadi insyaallah beliau akan nanti membahas kepada kita bagaimana kiat-kiat supaya sabat, ya, supaya bisa konsisten, supaya teguh di atas kebenaran. Kemudian beliau mengatakan di antara doa yang banyak didoakan oleh Nabi yang mulia sallallahu alaihi wasallam ketika sujudnya beliau, Nabi yang mulia sallallahu alaihi wasallam berdoa dengan doa Allahumma ya muqallibal qulub. Kemudian juga dengan doa Allahumma ya musarrifal qulub, tsabbit qalbi ala dinik. Yaitu Nabi SAW meminta kepada Allah Subhanahu wa taala supaya Allah Subhanahu wa taala meneguhkan beliau di atas agamanya, agama Allah Subhanahu wa taala. Kemudian supaya Allah Subhanahu wa taala selalu menyondongkan hati beliau, menetapkan hati beliau di atas ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Disebutkan dalam riwayat hadis ini, ketika Nabi yang mulia sallallahu alaihi wasallam berdoa dengan doa ini, suatu ketika bertanya Ibunda Aisyah radhiyallahu anha. Kemudian Ibunda Aisyah bertanya, "Kenapa engkau banyak berdoa dengan doa ini wahai Rasulullah?" Maka Rasulullah SAW menjawab, "Sesungguhnya seseorang itu hatinya berada di antara jari jemarinya Allah Subhanahu wa taala. Maka Allah Subhanahu wa taala akan membolak-balikkan hati seseorang sesuai dengan yang dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa taala." Makanya seorang harus dianjurkan untuk memperbanyak berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala supaya diberikan ketetapan hati di atas agama yang benar, di atas ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian beliau juga mengatakan upaya yang bisa dilakukan oleh seseorang supaya dia bisa tetap hatinya dalam kebenaran, di atas hak, di atas al-haq, dan di atas agama yang benar ini adalah dengan berdoa kepada Allah, kemudian dengan berusaha berijtihad di dalam menghadapi segala sesuatu yang dia lakukan, segala sesuatu yang bisa mengantarkan supaya dia mendapatkan ketetapan hati di dalam agama ini. Kemudian dia juga butuh kesabaran, ya, sebagaimana beliau bawakan tadi firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Al-Baqarah ayat 250, ya, sebagaimana menceritakan kisahnya Jalut, ya. Walamma barazu li Jaluta wa junudihi qalu rabbana afrigh alaina sabra wa tsabbit aqdamana wansurna 'alal qaumil kafirin. Ya. Dan ketika Jalut, ya kan, dan tentaranya melawan
musuhnya, maka mereka berdoa, Rabbana, ya Tuhan kami, afriq alaina sabra, limpahkanlah kepada kami kesabaran, wasabit aqdamana, dan kukuhkanlah kaki-kaki kami, wansurna 'alal qaumil kafirin, dan tolonglah kami dalam menghadapi orang-orang kafir. Ya, tafadhal Syekh. ولما كان الثبات على الحق هو سبيل النجاة، فلا بد لهذا الثبات من أسباب تجعل الإنسان يثبت على الحق. وكان أول شيء حث الله سبحانه وتعالى نبيه للثبات على الحق، قال واعبد ربك حتى يأتيك اليقين. إذن كثرة العبادة تؤدي بالإنسان إلى الثبات على الحق حتى يأتيها اليقين، واليقين هو الموت كما ورد في تفسير الآية. فإذن كلما أكثر الإنسان من العبادة والطاعة لله سبحانه وتعالى كلما ثبت على الحق واتبع سبيل المؤمنين حتى يتوفاه الله سبحانه وتعالى. ولقد كان صلى الله عليه وسلم يكثر من عبادته لله عز وجل ومن قيامه بين يدي الله عز وجل، حتى قالت أم المؤمنين عائشة رضي الله عنها: يا رسول الله ألا تخفف على نفسك؟ قال: يا عائشة أفلا أكون عبدا شكورا. في رواية: ألم يغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر، لماذا تجهد نفسك هكذا؟ فيقول: أولا أكون عبدا شكورا. فإذن على الإنسان أن يكثر من عبادة الله عز وجل، وخاصة في هذه الأيام، أيام الفتن التي كثرت. كان في الزمن الماضي الفتن قليلة، لكن في هذا الزمان كلما فيه فتنة، حتى أننا نحمل الفتنة في جيوبنا وفي أسواقنا وفي بيوتنا وحتى على فراشنا. نسأل الله سبحانه وتعالى العافية. Kemudian kata beliau, hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, untuk seseorang supaya bisa sabat, ya supaya bisa teguh tetap di atas agamanya, di atas kebenaran ini, maka hendaknya dia melakukan sebab-sebab yang sudah digariskan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam agama kita. Di antara sebab supaya seorang bisa konsisten, bisa sabat, ya, bisa teguh di atas kebenaran itu adalah berdasarkan firman Allah Subhanahu wa taala, wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin. Beribadahlah kalian kepada Rabb kalian sampai datang al-yaqin, yaitu kematian kepada kalian. Jadi dalam ayat ini Allah Subhanahu wa taala memerintahkan seseorang untuk senantiasa memperbanyak ibadah, dan ini adalah solusi sebab yang bisa mengantarkan seseorang supaya tetap bisa istiqomah, bisa konsisten, bisa teguh di atas agamanya, terutama pada zaman-zaman fitnah ini. Bahkan hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, Rasulullah SAW adalah seseorang sosok yang sangat banyak beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Beliau adalah seseorang yang banyak terutama salat, ya. Sampai-sampai istri beliau Ibunda Aisyah radhiyallahu subhanahu wa taala pernah bertanya kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam melihat luar biasanya, melihat banyaknya ibadah yang beliau lakukan, maka Ibunda Aisyah pernah mengatakan, bukankah Allah Subhanahu wa taala telah mengampuni, ya? Bukankah Allah Subhanahu wa taala telah mengampuni apa yang telah berlalu dan apa yang akan datang dari dosa-dosamu wahai Rasulullah? Namun kenapa engkau tetap melakukan ibadah ini? Kalau kita lihat dalam hadisnya adalah ketika kaki Rasulullah bengkak, ya, di dalam melaksanakan qiyamul lail, dalam melaksanakan salat tahajud, maka Nabi yang mulia sallallahu alaihi wasallam menjawab, afala akuna abdan syakura, ya, aku ingin menjadi hamba yang banyak bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka
pada masa-masa yang penuh dengan fitnah pada hari ini yang kita saksikan pada masa kita ini, maka tentu kita harus memperbanyak beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Karena berbeda dengan keadaan pada zaman-zaman dahulu. Zaman-zaman dahulu fitnahnya lebih sedikit dibandingkan dengan fitnah yang kita hadapi pada zaman kita sekarang ini. Maka tentu itulah kita lebih harus memperbanyak dan bersemangat di dalam melaksanakan amal soleh. Bahkan kemana-mana sekarang kita membawa fitnah. Ya, HP yang kita bawa ini, yang kita bawa kemana-mana, yang kita bawa, kita masukkan di kantong-kantong kita, bahkan kita bawa sampai ke tempat tidur kita, ini semuanya mengandung fitnah. Maka salah satu sebab, salah satu upaya yang bisa kita lakukan untuk menghadapi zaman-zaman yang penuh fitnah ini adalah yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala adalah memperbanyak beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Fadhal. ثم إن الثبات على الدين من الأهمية بمكان، ولقد قال النبي صلى الله عليه وسلم بادروا بالأعمال يعني سابقوا وسارعوا واجتهدوا في الأعمال الصالحة فتن كقطع الليل المظلم، يعني متراكمة لا يستطيع الإنسان أن يميز بينها. الليل المظلم الذي لا ترى فيه شيء، ولقد قال الله عز وجل عن الظلمات التي يتخبط فيها الكافرون ظلمات بعضها فوق بعض إذا أخرج يده لم يكد يراها ومن لم يجعل الله له نورا فما له من نور. إذن الذي لا يهديه الله سبحانه وتعالى ولا يتبع سبيل المؤمنين لا يمكن أن يكون له نور. ففتن كقطع الليل المظلم يتبع بعضها بعض، يصبح الرجل مؤمنا ويمسي كافرا ويصبح مؤمنا يبيع دينه بعرض من الدنيا قليل بشيء زهيد حتى لا يساوي شيء، بل كما الآن أصبحت الفتن كما قلت لكم متناولة. لقد كانت الفتن بعيدة عن الناس، أما الآن فتستطيع أن تشاهد العالم بين يديك وأنت خالي، لا أحد يراقبك إلا الله سبحانه وتعالى. فإذا ثبتك الله سبحانه على الحق واتبعت سبيل المؤمنين عند ذلك لا تبالي من الفتن، لكن إذا لم تتبع فالهوى والفتن ربما تتخطف الإنسان فتهوي به الريح في مكان سحيق والعياذ بالله. نعم. Nah, kemudian diantara sebab hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala supaya seseorang bisa sabat, ya, bisa kokoh di atas agamanya, ya, adalah dia memperbanyak ibadah, ya. Dan diantara pentingnya, diantara urgensinya ibadah tersebut sebagaimana yang disebutkan oleh Nabi yang mulia sallallahu alaihi wasallam di dalam hadis sahih, ya, kalau enggak salah dikeluarkan oleh Imam Muslim dalam sahihnya, bahwasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, badiru bil a'mali fitanan kaqita'il lailil muslim, ya. Nabi SAW mengatakan, bersegeralah kalian untuk melakukan amalan-amalan, untuk beramal, gitu. Fitanan, pada masa fitnah, yang mana pada masa fitnah itu, ya kan, diibaratkan oleh Nabi yang mulia sallallahu alaihi wasallam kaqita'il lailil muslim, kaqita'il lailil muslim, seperti potongan-potongan malam yang gelap gulita. Artinya manusia tidak mampu melihat, ya, tidak mampu membedakan antara mana yang hak dan mana yang batil. Diibaratkan oleh Nabi yang mulia sallallahu alaihi wasallam, mereka berada di malam yang penuh dengan kegelapan yang mana seseorang waktu itu tidak mampu untuk melihat, ya. Maka solusinya fitnah yang seperti itu, fitnah yang kita rasakan pada hari ini luar biasa, fitnah syahwat, syubhat, ya kan. Maka solusinya berdasarkan hadis ini adalah seseorang harus bersegera beramal soleh, ya, kepada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian beliau juga menukilkan, ya, firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah An-Nur ayat 40. Ya, Allah Subhanahu wa taala mengibaratkan
kezaliman itu, zulumatun, kegelapan itu, zulumatun ba'duha fawqa ba'din. Idza akhraja yadahu lam yakad yaraha. Wa man lam yaj'alillahu lahu nuran fama lahu min nur. Ya, kata Allah Subhanahu wa taala, itulah zulumat, ya, gelap gugulita yang berlapis-lapis, ya. Apabila dia mengeluarkan tangannya hampir tidak dapat melihatnya. Barang siapa yang tidak diberi cahaya oleh Allah Subhanahu wa taala, maka dia tidak mempunyai cahaya sedikit pun. Ya, ini menunjukkan hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, fitnah yang terjadi di akhir zaman ini. Karena kemanapun kita membawa fitnah luar biasa, maka untuk itu solusinya yang bisa kita lakukan di zaman yang penuh fitnah ini, hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, adalah sesuai dengan hadis ini, ya, bersegera untuk beramal, gitu. Fadhal Syekh. فلهذا يا أيها الأخوة علينا أن نحافظ على أنفسنا ونثبت كما أوصى ذلك النبي صلى الله عليه وسلم ابن عباس. قال عبد الله بن عباس أبو العباس عبد الله بن عباس رضي الله عنه وأرضاه قال كنت رديفا خلف النبي صلى الله عليه وسلم، يعني كان يركب النبي صلى الله عليه وسلم الحمار وهو وراءه يركب معه على الحمار، فقال يا غلام إني أعلمك كلمات. هذه الكلمات يا أيها الأخوة هي سبب ثبات الإنسان على الحق وعلى الدين حتى يلقى الله سبحانه وتعالى. والذي لا يعمل بهذا الحديث لا يمكن أن يثبت. انظروا، يقول له يا غلام إني أعلمك كلمات، احفظ الله يحفظك. ففي حفظك لله سبحانه وتعالى يحفظك من كل ما يسبب هلاكك في الدنيا والآخرة، من كل ما يزيق قلبك وسمعك وبصرك. فأنت بحفظك لله عز وجل يحفظك من الفتن ومن الزيق ومن الضلال ومن الهلاك في الفتن. طيب كيف أحفظ الله؟ الله يحتاج أن أحفظه؟ نعم، يحتاج أن تحفظه في سمعك وبصرك، في كلامك، في قلبك، في اعتقادك. تحفظ الله سبحانه وتعالى في شريعته، في عبادته. هذا حفظك لله سبحانه وتعالى. نعم. Kemudian hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, di antara sebab, ya, yang membuat seseorang bisa sabat, bisa kokoh, bisa tetap konsisten di atas agamanya adalah sebagaimana yang diwasiatkan oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam kepada, ya, Ibnu Abbas, ya, radhiyallahu an. Ya. Berkata Ibnu Abbas radhiyallahu anhu, kuntu radifan Nabi sallallahu alaihi wasallam, dahulu aku pernah berboncengan, ya, di belakang Nabi sallallahu alaihi wasallam, di atas keledai, gitu, ya. Kemudian Nabi berkata, ya gulam, wahai anak, ya, anak kecil, gitu, ya, inni uallimuka kalimatin, sesungguhnya aku akan mengajarkan kepada engkau beberapa kata. Yang mana kata beliau, kalau seandainya kita perhatikan, kita tadaburi serta kita amalkan dalam kehidupan kita, perkataan yang akan diajarkan oleh Nabi yang mulia sallallahu alaihi wasallam kepada Ibnu Abbas, maka ini merupakan sebab supaya kita bisa tetap kokoh di atas agama ini. Apa yang diajarkan oleh Nabi yang mulia sallallahu alaihi wasallam kepada Ibnu Abbas? Ihfazillaha yahfazka. Jagalah Allah Subhanahu wa taala, niscaya Allah akan menjagamu. Pertanyaannya, apakah butuh Allah Subhanahu wa taala untuk dijaga? Kata beliau, iya. Kita menjaga Allah Subhanahu wa taala adalah menjaga syariatnya dengan pendengaran kita, dengan mata kita, dengan perbuatan kita. Artinya seseorang yang menjalankan syariat Allah, seseorang yang tunduk dengan aturan-aturan Allah Subhanahu wa taala, inilah bentuk penjagaannya kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang kalau seandainya seseorang menjaga Allah Subhanahu wa taala, maka Allah Subhanahu wa taala lah yang akan menjaganya, yang akan menjaganya dari setiap fitnah yang dia rasakan pada saat ini. Ya kan, fitnah yang berupa fitnah agama, fitnah syahwat, supaya kita tidak tergelincir dari agama kita pada masa-masa
penuh fitnah pada saat ini, maka di antara solusinya adalah yang disebutkan oleh Nabi yang mulia di dalam hadis yang sahih ini, yaitu kita menjaga batasan-batasan Allah, menjaga syariat-syariat Allah Subhanahu wa taala. Karena kalau itu kita jaga, Allah Subhanahu wa taala lah yang akan menjaga kita, terutama pada masa-masa yang penuh dengan fitnah ini. Tafadhal Syekh. احفظ الله تجده تجاهك، فإذا حفظت الله سبحانه وتعالى تجده تجاهك بأن يثبت لك، أن يثبت قلبك، يثبت لك الطريق فلا تميل عنها يمينا أو شمالا بل تسلك. وهذا هو السبب. انظروا هذا الحديث من أسباب ثبات ابن عباس رضي الله عنه وبقاءه، وأصبح من مراجع الصحابة رضوان الله عليهم. بل كان عمر رضي الله عنه يدخله مع المشايخ، يعني مع شيوخ قريش ومع شيوخ المسلمين المتقدمين من المهاجرين والأنصار، ويدخل هذا الشاب معهم. لماذا؟ لأنه أكثر فقها وعلما، اتبع وصية النبي صلى الله عليه وسلم. احفظ الله يحفظك، احفظ الله تجده تجاهك بأن يثبتك على الحق ويهديك إلى صراط المستقيم، كما قال الله سبحانه وتعالى: ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. فهذا اتباع وحفظ الله سبحانه وتعالى يؤدي بك إلى أن تسلك الطريق المستقيم إلى الله عز وجل. احفظ الله تجده تجاهك. إذا سألت فاسأل الله سبحانه وتعالى. من الأسباب، أسباب الثبات على الحق، أنك لا تسأل إلا الله عز وجل في ما لا يستطيع عليه المخلوق. في أشياء يستطيع عليها المخلوق، لكن أشياء لا يستطيع عليها المخلوق مثل الرزق والولد وغيره. فإذا سألت في هذه الأشياء لا تسأل إلا الله سبحانه وتعالى. الحياة والموت والعافية والرزق والهداية والصلاح والأولاد، اسأل الله سبحانه وتعالى بهذه الأشياء. لا تسأل وليا ولا تسأل نبيا ولا تسأل أحدا من خلق الله عز وجل. اسأل الله. إذا سألت فاسأل الله سبحانه وتعالى. Nah. Kemudian beliau melanjutkan hadis ini, yaitu Nabi SAW mengatakan, ihfazillaha tajidhu tijahak, idza sa'alta fas'alillah, wa idza ista'anta fasta'in billah. Ya. Dan kalau seandainya engkau menjaga agama Allah Subhanahu wa taala, menjaga Allah Subhanahu wa taala, maka engkau mendapati Allah Subhanahu wa taala yang akan mengokohkan jalanmu gitu. Maka kalau seseorang menjaga syariat-syariat Allah Subhanahu wa taala, maka Allah lah yang nanti yang akan menolongnya di dalam sabat, kokoh dalam menjalankan agama ini, sehingga dia tidak condong ke kanan dan ke kiri, sehingga dia tidak condong kepada kesesatan gitu. Karena ketika Allah Subhanahu wa taala yang akan menjaganya, yang akan menguatkannya di dalam menjalankan kebenaran ini, tentulah dia akan menempuh jalan yang lurus. Kemudian wasiat ini disampaikan oleh Nabi adalah kepada seorang pemuda yang masih berusia belia, ya. Karena Ibnu Abbas ketika bertemu dengan Nabi itu, usia beliau itu sangat kecil, ya, masih kecil gitu. Maka ketika wasiat ini diberikan oleh Nabi SAW kepada beliau, dan beliau mengamalkan wasiat ini, ya kan, serta beliau menjadi salah satu orang yang paling paham terhadap masalah agama gitu, ya. Karena kata beliau, sahabat Ibn Abbas ya ketika mendengarkan wasiat ini serta mengamalkannya, sehingga menjadi sebab dia menjadi sahabat yang berilmu di antara para sahabatnya. Karena beliau yang mengamalkan wasiat ini, sehingga di kalangan bangsa Quraisy beliau menjadi orang-orang yang berilmu, yang lebih ilmunya dibanding dengan sahabat-sahabat yang lain, ya. Bahkan dalam riwayat yang lain ini tambahannya, beliau juga pernah didoakan oleh Nabi yang mulia SAW untuk lebih memahami pemahaman terhadap tafsir Al-Quran, ya. Kemudian hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, wa idza sta'anta, ya, wa idza sa'alta fas'alillah, ya.
Iya. Ya, kemudian wa idza sa'alta fas'alillah, dan apabila engkau meminta, ya, maka mintalah kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka seseorang harus meminta kepada Allah, ya kan? Dan tidak boleh meminta kepada makhluk sesuatu yang tidak bisa dilakukan oleh makhluk. Ya. Seseorang harus meminta kepada Allah sesuatu yang hanya bisa dilakukan oleh Allah Subhanahu wa taala, seperti meminta rezeki, meminta diberikannya anak, gitu ya. Ini semua hal-hal yang hanya bisa mampu dilaksanakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka seseorang tidak boleh meminta kepada makhluk pada sesuatu yang hanya bisa dilakukan oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka janganlah seseorang meminta kepada wali, ya kan? Jangan pula seseorang meminta kepada selain Allah terhadap perkara-perkara yang hanya mampu dilaksanakan, dikabulkan, diwujudkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Fadhal Syekh. فإذا استعنت فاستعن بالله. استعانتكم بالله عز وجل في أمورك كلها، في أعمالك، في دراستك، في منهج حياتك. أنت تستعن بالله عز وجل، لا تستعن بأحد. ثم بعد ذلك واعلم علم يقين أنه مهما تكالب عليك الناس واجتمع عليك الناس، قال واعلم أن الأمة لو اجتمعوا على أن ينفعوك لن ينفعوك إلا بشيء قد كتبه الله لك، وإن اجتمعوا على أن يضروك بشيء لن يضروك إلا بشيء قد كتبه الله عليك. رفعت الأقلام وجفت الصحف. إذن علم يقين أنه ما أصابك لم يكن ليخطئك، وما أخطأك لم يكن ليصيبك. هذا الأمر على الإنسان أن يجعله واقرا في قلبه، يثبت عليه أنه ما يمكن أن يضرك أحد من خلق الله سبحانه وتعالى إلا بإرادة الله عز وجل. إن الروح القدس كما جاء في الحديث، إن الروح القدس نفث في روعي أنه لن تموت نفس حتى، لا يمكن أن تموت نفس أبدا حتى تستوفي أجلها ورزقها. لو بقي لك نفس واحد في الدنيا ستأخذ مالك وما عليك. إذن على الإنسان أن يربي نفسه على هذه الأشياء، حفظ الله، الاستعانة بالله، سؤال الله عز وجل في كل شيء، يكون محاطا بعلم أنه ما أخطأه لم يكن ليصيبه وما أصابه لم يكن ليخطئه. هذا هو العقيدة التي ربى النبي صلى الله عليه وسلم أصحابه عليها. Nah. Kemudian hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, beliau melanjutkan hadis yang tadi. Wa idza ista'anta fasta'in billah. Apabila kalian memohon pertolongan, maka mohonlah kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi pada setiap urusan yang engkau hadapi, seperti masalah pendidikan, masalah-masalah yang lainnya, maka mohonlah pertolongan kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya, mohonlah pertolongan kepada Allah dan janganlah memohon pertolongan kepada selain Allah pada hal-hal yang hanya mampu dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi ini diantara, ya hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, diantara akidah kita. Ketika kita sudah yakin dengan seyakinnya kepada pertolongan Allah Subhanahu wa taala, maka insyaallah ya Allah akan menolong kita. Kemudian kata beliau melanjutkan hadisnya, wa'lam annal ummata law istama'at ala an yanfa'uka bi syai'in lam yanfa'uka illa bi syai'in qad kataballahu lak. Ya. Kemudian ya Nabi yang mulia sallallahu alaihi wasallam bersabda, ketahuilah
annal ummata, sesungguhnya umat ini, lau istamat ala an yanfa'uka bi syai'in, kalau seandainya seluruh umat ini berkumpul untuk memberikan manfaat kepadamu dengan sesuatu, lam yanfa'uka illa bi syai'in qad kataballahu laka, maka sesungguhnya mereka tidak bisa memberikan manfaat kepadamu kecuali apa yang telah Allah catat, apa yang Allah telah tetapkan untuk engkau. Wa in istama'u, kalau seandainya seluruh umat ini berkumpul ala an yadurruka bi syai'in, untuk mendatangkan mara bahaya, kemudaratan kepadamu dengan sesuatu, lam yadurruka, maka sesungguhnya mereka tidak bisa memberikan kemudaratan kepadamu illa bi syai'in qad kataballahu lak, ya, qad kataballahu alaika, kecuali dengan sesuatu yang telah Allah tetapkan. Jadi ini hadis, kalau seseorang meyakininya dengan hakul yakin, dengan keyakinan yang sebenarnya, apabila dia betul-betul yakin dengan hadis ini, hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, maka dia akan merasa kokoh di atas agamanya. Maka dia tidak akan merasa pesimis dengan sesuatu yang dia hadapi, karena dia yakin dan percaya setiap segala sesuatu yang menimpanya, hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, ini tidak lepas dengan ketentuan Allah Subhanahu wa taala. Maka seseorang yang memegang kokoh hadis ini, hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, maka ya dengan izin Allah Subhanahu wa taala dia tidak akan bimbang dalam kehidupannya. Dia tidak akan bimbang masalah kematian, masalah rezeki gitu. Kemudian beliau ya membawakan hadis yang lain, yang mana Nabi yang mulia sallallahu alaihi wasallam ya lan tamuta nafsun hatta tastawfiya rizquha, ya, hatta tastawfiya rizquha, tidaklah meninggal satu jiwa pun sampai disempurnakan rezekinya, ya. Artinya hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, seseorang itu tidak akan meninggal sampai Allah Subhanahu wa taala telah menyempurnakan rezekinya kepada seseorang. Ini menunjukkan rezeki yang ada, ya kan, yang Allah berikan kepada kita ini sudah ditentukan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi orang tidak akan lagi tidak akan galau lagi terhadap perkara ajal, perkara rezeki, ya kan, dan perkara-perkara yang akan menimpanya, karena dia sudah yakin dan percaya bahwasanya segala sesuatu telah ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Sehingga kalau seorang meyakini prinsip ini, maka insyaallah ya dia akan bisa tetap ya sabat, tetap kokoh, ya tetap konsisten di atas agamanya, di atas kebenaran. Fadhal Syekh. Oh, adzan? La. Sudah azan belum ya? Adzan. Iya. Nama Syekh al-an qad adzan بعض المؤذنين. كيف وهنا نقف أو ما أدري هو azan dulu atau lanjut ya? Azan dulu ya? Iya. Nusalli awalan Syekh. Barakallahu fikum. Insyaallah taala kita akan lanjutkan nanti sedikit ya sesudah salat Isya. Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيا أيها الأخوة، من أسباب الثبات أو المثبتات على الحق، يقول الله سبحانه وتعالى في الحديث القدسي: وما تقرب إلي عبدي بشيء أحب إلي مما افترضته عليه. فأحب شيء تتقرب إلى الله سبحانه وتعالى به ليثبتك على الحق هو الذي افترض عليك، أن تقوم بالفرائض على أكمل وجه. وأهم هذه الفرائض الصلوات في أوقاتها مع خشوعها وركوعها، هذا من أهم المثبتات. ثانيا، كثرة ذكر الله سبحانه وتعالى، فإنه كلما ذكر الإنسان الله سبحانه وتعالى فإن الله عز وجل يزيده ثباتا وهداية على الحق. قال النبي صلى الله عليه وسلم: وما يزال لسانك رطبا بذكر الله. وكان صلى الله عليه وسلم يقول:
اللهم أعني على شكرك وذكرك وحسن عبادتك بعد كل صلاة. فإذا هذه من المثبتات أيضا كثرة ذكر الله سبحانه وتعالى. ثم بعد ذلك رقم 3 أن الإنسان يدعو الله كثيرا. ادعو الله أن يثبتك على الحق، وهذا نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وهو في سجوده كما روت أم المؤمنين أم سلمة رضي الله عنها قالت كان يكثر النبي صلى الله عليه وسلم من قول يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك، يا مصرف القلوب والأبصار اصرف قلبي لطاعتك. فإذا تدعو الله كثيرا أو ندعو الله كثيرا على أن يثبتنا على الحق. ثم الرقم الذي بعده كثرة الصدقات. كثرة الصدقات، فإن الإنسان ما تصدق كثيرا ولا تقل ليس عندي، فأنك إن تصدقت حتى بأقل القليل قال الله عز وجل ومن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. لا ترى الصدقة قليلة، بل تصدق بما تملك ما تستطيع أن تقدمه، فهذه من المثبتات. فإن النبي صلى الله عليه وسلم يقول إن الصدقة تقي مصارع السوء، يعني أن الصدقة تثبتك على الحق وتجنبك مصارع السوء، وهي أن يموت الإنسان، وما أعظم أن يموت الإنسان على الباطل. فهذا من أكبر الذنوب وأكبر المعاصي وأكبر المهالك. فإذا كثرة الصدقات تقي الصدقة تقي مصارع السوء. نعم. Kemudian hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, beliau melanjutkan sebab-sebab yang bisa mengantarkan seseorang untuk bisa kokoh sabat di atas agamanya. Yaitu diantaranya kata beliau hafizahullah, bahwasanya seseorang itu harus memperbanyak mendekatkan dirinya kepada Allah Subhanahu wa taala. Istilah orang Arab mengatakan barang siapa yang menanam sesuatu ya, maka dia akan meraih hasilnya dan dia akan kokoh di atas itu. Jadi barang siapa yang menjalankan ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala, maka dia akan mendapatkan hasilnya gitu. Kemudian beliau berdalilkan dengan hadis qudsi bahwasanya Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wa ma taqarraba ilayya 'abdi bi syai'in mimma aftaratu alaihi." Dan tidaklah seseorang dan hambaku tidaklah mendekatkan dirinya kepadaku dengan sesuatu yang aku cintai. Apa sesuatu yang dicintai Allah Subhanahu wa taala itu adalah mimma aftaratu alaihi, dari perkara-perkara yang telah aku wajibkan kepadanya. Maka di antara sebab seseorang bisa mendapatkan cintanya Allah Subhanahu wa taala, kemudian untuk mendapatkan kekokohan di dalam agamanya, maka seseorang harus memperbanyak melaksanakan amal soleh. Dan amal soleh yang pertama kali yang harus kita fokuskan adalah sesuatu yang telah Allah wajibkan atau yang Allah fardukan kepada seorang hamba. Kemudian diantaranya memperbanyak berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan ini adalah diantara sebab ya seseorang bisa kokoh, seseorang bisa konsisten di agamanya. Karena seseorang yang banyak berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala, maka Allah Subhanahu wa taala akan menjaganya, ya kan? Bahkan Allah Subhanahu wa taala akan mengingat, ya, karena zikir itu kan mengingat, ya. Allah Subhanahu wa taala akan mengingat ya orang-orang yang mengingatnya. Allah Subhanahu wa taala akan menjaga orang-orang yang berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian juga Nabi sallallahu alaihi wasallam ya bersabda ya di dalam hadis yang mana Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan Allahumma a'inni ala dzikrika. Yang mana Nabi sallallahu alaihi wasallam meminta kepada Allah Subhanahu wa taala, ya Allah a'inni ala dzikrika. Bantulah aku, tolonglah aku supaya mudah dalam berzikir, dalam mengingatmu ya Allah Subhanahu wa taala. Karena zikir itu adalah ingat kepada Allah Subhanahu wa taala. Ini di antara hadis yang menunjukkan seseorang itu, hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, harus memperbanyak zikir kepada Allah. Ya kan? Kemudian ini sesuatu yang tidak samar lagi bagi kita.
Kalau kita lihat ayat-ayat Al-Quran sebagai tambahan ya, ini banyak sekali anjuran-anjuran bahkan perintah dari Allah Subhanahu wa taala untuk berzikir dengan sebanyak-banyaknya kepada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian yang seterusnya adalah doa ya, berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala supaya Allah Subhanahu wa taala mengokohkan seseorang di dalam agamanya. Ya sebagaimana doa yang banyak beliau berdoa dengannya ketika Nabi yang mulia SAW ketika sujud ya, seperti doa di awal-awal tadi pembahasan beliau, yaitu doa Allahumma ya muqallibal qulub tsabit qalbi ala dinik. Ini diantara doa Nabi yang mulia SAW yang banyak beliau berdoa dengannya, terutama ketika sujud ya, karena kita mengetahui ya diantara waktu atau diantara tempat yang mustajab ketika berdoa itu adalah ketika seseorang sujud ya kan. Maka di antara doa yang kita perbanyak adalah doa ini, ya kan, doa yang diriwayatkan oleh istri beliau Ibunda Aisyah radhiyallahu anha. Kemudian yang selanjutnya adalah memperbanyak sedekah ya. Karena dengan seseorang memperbanyak sedekah hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, tentu ini akan mendatangkan kecintaan Allah Subhanahu wa taala. Kemudian dengan bersedekah juga ini salah satu upaya, salah satu sebab yang bisa ya mengokohkan ya seseorang di dalam agama Allah Subhanahu wa taala. Karena sedekah yang kita keluarkan, sedekah yang ikhlas yang dikeluarkan oleh seseorang di jalan Allah Subhanahu wa taala, maka ini akan menjadi sebab seseorang akan dimudahkan di dalam menjalankan ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan kalau kita lihat ya, keutamaan-keutamaan sedekah itu banyak sekali. Tidak hanya keutamaan di dunia ini, bahkan di akhirat juga sedekah ini akan menjaga pelakunya, orang yang bersedekah kelak di hari kiamat ya dari berbagai kesulitan, bahkan dari pedihnya kelak api nerakanya Allah Subhanahu wa taala. Ini kira-kira ya, apa namanya itu, ringkasan atau yang beliau sampaikan. Fadhal. أيضا من المثبتات الذي يستعين بها الإنسان على أن يثبته الله سبحانه وتعالى حتى يلقاه صلة الأرحام، والرحم متعلقة بعرش الرحمن، تقول وقد لاذت به، فقال الله عز يقول الله سبحانه وتعالى ألا تحب أنه من وصلك وصلته ومن قطعك قطعته. فإذا صلة الأرحام من المثبتات، لأن يوصلك الله عز وجل به خير من أن يقطعك. فإذا تواصل الإنسان مع أرحامه، خاصة الوالد والوالدة والعمة والعم والأخوات وكل المحارم. محارمية هذه من أهم الأشياء التي الإنسان يتقرب بها إلى الله سبحانه وتعالى، صلة الأرحام. صلة الأرحام بالزيارة أو بالاتصال لهم وتفقد أحوالهم، هذه أيضا من المثبتات. أيضا كذلك من المثبتات الإحسان إلى الجيران، فإن النبي صلى الله عليه وسلم لما سئل أن فلانة تكثر من الصلاة والصيام ولكنها تؤذي جيرانها فقال هي في النار. إذن أذية الجيران من سبب الزلل والبعد عن الله سبحانه وتعالى والوقوع في المهالك. والإحسان إلى الجيران من المثبتات. وهكذا كان النبي صلى الله عليه وسلم يحسن إلى جيرانه وإلى أصحابه رضوان الله عليهم. كذلك من المثبتات التي تعين على الإنسان إتقان العمل. إن الله يحب إذا عمل أحدكم عملا أن يتقن الأعمال التي سواء كان في وظيفته، يتقن الأعمال التي هو إذا كان في وظيفة أو كان تاجرا يحسن البيع والشراء ولا يرابي، فإن الربا من أعظم الذنوب، بل إن المرابي مع حرب مع الله سبحانه وتعالى. وكيف يمكن أن يثبت إنسان هو يحارب الله عز وجل؟ والربا قليله وكثيره حرام وهو حرب من الله. يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا، الله يحذر من الربا، فإن لم تفعلوا فأذنوا بحرب من الله ورسوله. أيضا
من المثبتات التي تعين على الثبات على الحق طلب العلم ومجالسة الصالحين، فإن طلب العلم له المثبت الأقوى والأعظم بعد الاستعانة بالله سبحانه وتعالى، لأن الإنسان دائما يستبصر وينظر في الأدلة والأحكام فيعبد الله عز وجل على هدى ونور. كذلك مجالسة الصالحين تثبت الإنسان، والمرء مع خليله، مع من أحب، المرء مع من يحب، والقرين إلى المقارن ينسب، فأهل الباطل دائما مع أهل الباطل، وأهل الحق مع أهل الحق، فيبحث الإنسان عن أهل الحق ويجلس معهم ويكثر، كما كان الصحابة رضوان الله عليهم، كان الواحد يقول لأخو تعال يا أخي نؤمن بنا ساعة، أو تعال نؤمن ساعة. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يثبتنا على الحق وأن يهدينا إلى سواء السبيل، إنه على ما يشاء قدير. وهذه إشارات، وإن شاء الله سبحانه وتعالى تجدون في كتب العلم وفي أيضا اليوتيوب وكذا عن الثبات وعن المثبتات أشياء كثير الإنسان يبحث عنه ويطلع وسيجد الكثير، وإنما هذه ذكرى لي ثم لكم إن شاء الله سبحانه وتعالى، حتى إن شاء الله نلقى الله عز وجل ونحن على دين الحق، إنه على ما يشاء قدير. نسأل الله أن يوفقنا جميعا، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين. Kemudian yang terakhir, Bapak Ibu yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, di antara sebab-sebab yang akan menguatkan, mengokohkan seorang dalam jalan kebenaran di atas agamanya Allah Subhanahu wa taala adalah silaturahim, ya. Adalah menjalin hubungan kekerabatan. Jadi tatkala seseorang menjalin hubungan kekerabatannya, menyambung silaturahminya dengan saudaranya, dengan saudara satu rahimnya, maka ini hadirnya dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala di antara sebab yang akan mengokohkan seseorang, ya, di dalam agamanya Allah Subhanahu wa taala. Bahkan ya orang-orang yang memutuskan tali silaturahimnya maka diancam oleh Nabi yang mulia sallallahu alaihi wasallam, ya kan, bahwasanya Allah Subhanahu wa taala akan memutuskan hubungan dengannya, sebagaimana beliau membawakan hadis tadi dalam Sahih Al-Bukhari yang mana Nabi yang mulia sallallahu alaihi wasallam bersabda, ar-rahimu sijnatun faman wasalaha wasaltuhu. Ini dalam hadis qudsi, ya. Wa man qata'aha qata'tuhu, ya. Yang satu rahim, ya, satu rahim menjalin hubungan kekerabatan itu, ini adalah sejenah. Maka yang dimaksud dengan sejenah itu adalah syu'batun, ya kan, muttasilatun minar rahman. Itu adalah suatu cabang, sesuatu yang bersambung kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka barang siapa yang menyambungnya, waman wasalaha, barang siapa yang menyambung silaturahim tersebut, maka Allah Subhanahu wa taala mengatakan wasaltuhu, maka aku akan menyambung hubungan dengan hamba tersebut. Waman qata'a, dan barang siapa yang memutusnya, yang dengan sengaja, ya, memutus tali silaturahminya dengan permusuhan, tidak tegur sapa, ya kan, memutus ukhuwah Islamiyahnya, ukhuwah tali saudaranya, ya kan, maka kata Allah Subhanahu wa taala qata'tuhu, maka aku akan juga memutus hubungan dengannya. Maka ini sangat penting hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ini adalah di antara ibadah ini. Silaturahim, menjalin silaturahmi ini adalah di antara ibadah sunnah, bahkan hukumnya wajib gitu, ya, untuk kita amalkan, terutama pada masa-masa fitnah ini, supaya kita tetap kokoh di jalan Allah Subhanahu wa taala. Kemudian di antaranya yang beliau sebutkan di sini adalah itqanul amal, ya. Jadi seseorang yang apabila menginginkan dia kokoh di atas jalan kebenaran ini, maka ketika dia beramal, maka dia harus menyempurnakan amalnya. Dia mesti beramal itu dengan mutqin, ya. Dia beramal itu tidak setengah-setengah gitu. Dia beramal dengan sempurna, sehingga apapun yang dia dilakukan dari amal yang dia lakukan dengan sempurna, yang dia lakukan dengan itqan, dengan baik, maka ini akan menghasilkan hasil yang baik pula seperti itu. Dan ini termasuk sesuatu yang dicintai oleh Nabi yang mulia
sallallahu alaihi wasallam, karena Nabi ini mencintai seseorang itu apabila dia mengamalkan sesuatu atqanahu, maka dia menyempurnakannya, ya kan, amalan yang dia lakukan gitu. Dan kemudian beliau contohkan juga seperti ada orang yang berdagang, maka kalau seandainya amalnya, profesinya adalah sebagai pedagang, maka dia harus menjadi seorang pedagang yang baik, dan hendaknya dia menjauhi segala sesuatu yang menyelisih syariat, seperti berdagang dengan muamalah riba, ya, dengan sistem riba, dan ini adalah diantara dosa yang sangat besar. Bahkan orang-orang yang melakukan perbuatan riba, kata beliau, ini Allah Subhanahu wa taala mengumumkan peperangan baginya. Fa illam tafalu, kalau seandainya mereka tetap melakukannya, tetap tidak berhenti dari perbuatan riba itu, fa'dzanu bi harbi minallah, maka umumkanlah ya peperangan dengan Allah Subhanahu wa taala. Naam. Kemudian yang terakhir adalah thalabul ilmi wa mujalasatus salihin. Kemudian yang terakhir adalah menuntut ilmu dan bermajelis, ya, duduk-duduk, ya, berteman dengan orang-orang saleh. Ya. Dan menuntut ilmu ini adalah sebuah ibadah yang sangat luar biasa, ya. Sebuah ibadah mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Sehingga kata beliau, orang-orang yang menuntut ilmu, maka dia akan beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala di atas petunjuk dan di atas hujjah, sehingga amalan yang dilakukan yang dia dasarkan dengan ilmu, maka itulah amalan yang diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan ini diantara faedah seseorang menuntut ilmu. Maka dengan menuntut ilmu, dengan memperbanyak kita menuntut ilmu di zaman-zaman sekarang ini, ya kan, ini salah satu faktor, salah satu sebab seseorang akan dikokohkan oleh Allah Subhanahu wa taala di atas jalan kebenaran ini. Kemudian yang terakhir adalah bergabung, berteman, ya kan, mencari teman duduk itu dengan orang-orang soleh, ya kan, karena beliau membawakan sebuah hadis, almar'u ma'a dini khalilihi, ya kan. Kemudian dalam hadis yang lain, almar'u ma'a man ahab, seseorang itu tergantung dengan agama temannya, dan seseorang itu tergantung dengan agama siapa yang dia senangi, siapa yang dia cintai gitu. Jadi kalau seseorang itu memilih teman-teman yang soleh, teman-teman yang bisa mengingatkannya kepada Allah Subhanahu wa taala, tentu ini menjadi faktor utama supaya dia tetap bisa kokoh di atas agamanya. Karena ketika seseorang memilih teman yang buruk, ya kan, maka tidak sedikit ya teman itu bisa menjadi sebab seseorang bisa berpaling dari agamanya. Maka di antara sebab, ya kan, supaya kita tetap bisa kokoh di atas agamanya Allah Subhanahu wa taala adalah memilih teman-teman soleh menjadi teman karib kita, menjadi teman duduk kita, sehingga ini akan mempengaruhi kesolehannya tersebut kepada seseorang. Maka untuk itu, inilah diantara sebab yang mesti kita perhatikan supaya ya kita bisa tetap kokoh ya di dalam menempuh jalan kebenaran ini. Taib, kemudian kata beliau, ini adalah segelumit pembahasan yang sederhana, pembahasan yang sedikit ya tentang sebab-sebab seseorang bisa tetap kokoh di atas agamanya. Maka hendaknya kita bisa lagi memutolaah, ya, membaca buku-buku lagi yang berkaitan dengan judul ini, atau ya mendengarkan media sosial seperti YouTube dan media yang lainnya, sehingga kita lebih memiliki wawasan ilmu tentang masalah ini untuk bisa kita amalkan dalam kehidupan kita. Maka ini yang beliau sampaikan ini adalah sebagai dzikra, ya, sebagai pengingat ya bagi beliau, dan juga mudah-mudahan bisa menjadi manfaat bagi setiap kaum muslimin, setiap para ikhwan akhwat hadirin wal hadirat yang mendengarkannya pada malam hari ini. Kemudian beliau ya menutup ya ceramah beliau atau muhadharah beliau dengan bersalawat kepada Nabi yang mulia sallallahu alaihi wasallam. Ya, semoga salawat dan serta salam semoga Allah Subhanahu wa taala tetap Allah curahkan kepada beliau, kemudian kepada keluarganya dan orang-orang yang senantiasa ya istiqomah menempuh jalannya hingga akhir hayatnya. Mungkin inilah yang bisa ya beliau sampaikan. Kemudian beliau mengucapkan salam kepada kita semuanya. Nah, Taib Syekh, Anda berada? لا تبدل إذا نكتفي بهذا. Taib. Nah, kemudian Syekh mengatakan kalau seandainya ada yang bertanya, ya baik itu langsung atau dengan kertas, maka ya dipersilakan. Ya, insyaallah beliau akan menjawabnya ya.
Fadhal ishrab. Iya. Ada pertanyaan ya dipersilakan. إذا خلاص Kalau nah Naam. Ya ini ada soal ya. Bismillah. Assalamualaikum Ustaz. Setiap anak kajian ana melihat Ustaz atau siapapun ustadznya, ana selalu membayangkan bahwa seolah-olah yang mengisi kajian adalah anak-anak. Dan ana berharap mudah-mudahan bisa menjadi kenyataan ya. Maka ana mohon doanya agar anak-anak dan anak kaum muslimin ya bisa menjadi pendakwah menegakkan sunnah dan tauhid, sebab anak ingin mendapatkan amal jariah setelah anak meninggal dunia. Barakallahu fikum. Nama syekhana qala sa'il annahu lamma yani istama'a wa ra'a al-ustad aw syekh alladhi yulqi al-muhadara aw kalimat syekhana ka'anna al-muhadir aw al-ustad ada ka'annahu yani waladu syekhana li'annahu yani yatamanna an yakuna waladuhu mithlu ustad alladhi yulqi muhadara wa kadzalika wa yatlub minkum syekhana an yad'a an yad'u walahu yani wali walidihi thumma li auladil muslimina jami'an syekhana liyakunu minad du'at ila Allah wa minad du'at ila tauhid. Insyaallah. Nah. ندعو الله جميعا في كل وقت لنا ولأولادنا أن يثبتنا الله سبحانه وتعالى على الحق وأن يهدينا والمسلمين أجمعين إلى طريق الحق والرشاد. نعلم ما شاء قدير ونتمنى ذلك أن يكونوا أولادنا صالحين ومصلحين إن شاء الله. Iya, kemudian beliau mengatakan ya kita mendoakan ya supaya setiap anak-anak kita ya menjadi anak-anak yang soleh ya kan, menjadi anak-anak yang bisa menjadi juru dakwah ya kan, dan hendaknya setiap anak-anak kaum muslimin ya menjadi anak-anak yang soleh dan juga menjadi anak-anak yang muslihin ya, anak-anak yang bisa membawa kebaikan ya dan kesolehan kebaikan bagi umat gitu ya. Amin amin ya rabbal alamin. Bismillah. Assalamualaikum Ustaz. Semoga Ustaz dan jamaah yang hadir pada kajian hari ini selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala dan dimudahkan segala urusannya dunia dan di akhirat. Amin. Afwan, izin bertanya Ustaz, bagaimana cara kita takut kepada Allah sementara Allah tidak terlihat, dan bagaimana cara kami agar yakin setiap ibadah itu ada balasannya sementara pahala itu tidak terlihat? Ya kami takut ya akan siksa Allah Subhanahu wa taala dan kami juga mengharapkan ampunan Allah. Namun ada keraguan di dalam hati terhadap apa yang Allah janjikan karena tidak terlihat bentuknya, kecuali kami baru yakin ketika Allah membalas kebaikan kami di dunia. Maka ini juga tanda kelemahan iman. Mohon nasihatnya Ustaz. Naam. Salah sa'il ya syekhana kaifa nakhafullah yani li'annana ma ra'ayna Allah ma narallaha jahrah. Nah, wa nahnu na'rif anna Allah Subhanahu wa ta'ala lam yura fi hadhihi ad-dunya. Thumma kaifa yani naghris yaqinana fi kulli ibadatina syekh. نعم نعم هذه الخلاصة. نعم نعم من خلال مخلوقات الله عز وجل نعرف الله عز وجل. فهل رأينا صاحب هذه الكاميرا الذي صنعها؟ هل رأينا الصانع؟
Iya, هو taujib mubasyarah Syekh. طيب Nah, jadi kata beliau ya, kita harus senantiasa beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala ya, meskipun ya kita tidak melihat Allah Subhanahu wa taala. Kita ambil contoh ya, kamera yang sedang merekam itu. Ya, kamera yang sedang merekam sekarang ini, apakah ya kita melihat orang yang membuat kamera itu? Maka tidak, ya kan? Meskipun kita tidak melihat orang yang membuatnya, namun kita yakin ya kan bahwa dengan adanya kamera itu berarti ada yang membuatnya gitu. Fadhal. فهل نقول أن صاحب الكاميرا ما دام غير موجود إذن الكاميرا لا تعمل؟ Kemudian apakah kita mengatakan ya orang yang membuat kamera itu tidak ada, berarti ke kamera itu tidak bisa digunakan gitu, tidak bisa berfungsi gitu. صانع الكاميرا لم نراه ولم نعلم لونه ولا شكله ولا طويل أو قصير، لكن عرفنا أنه ذكي وأنه حكيم وأنه خبير وأنه عنده دقة في الصنع، فلهذا نحترم وننبهر بصنعه لهذا، بل نفتخر أن هذه الكاميرا من صنع مثلا ياباني أو صنع كذا، بسبب ماذا؟ بسبب دقتها في التقاط الصور وما إلى ذلك. Nah, apakah kita melihat ya secara nyata bentuknya, warna kulit orang yang membuat kamera yang sedang merekam ini? Tentu tidak. Ya, akan tetapi kita mengenalnya dengan hasil buatannya. Bagaimana kecanggihan kamera ini ya di dalam merekam ya. Maka dengan begitu pasti kita akan menghargainya. Kita akan mengakui bagaimana kehebatan orang yang membuat kamera ini gitu. ثم هذه الكاميرات لو وضعنا واحدة هنا ثم لم يراها أحد، لم يراها الموجودون لم يرى هذه الكاميرات وهي مسلطة في المساجد، بعض المساجد موجود فيها، ثم يأتي واحد يلعب في المسجد أو يسرق أو يفعل شيء ثم يخرج فيمسكه السكرتي أو الحارس هناك يقول لا أحد وأنا لم أرى أحد، لا هذا كذب، فيقول له انظر هذه صورتك وهذه شخصيتك وهذا أنت تسرق أو تلعب أو كذا. كيف بنا يوم أن يقول إن الله سبحانه وتعالى يوم القيامة عندما نرجع إليه إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها أما فعلت شيء؟ قال الكاميرات هذه وصورتك. فإذا كانت هذه من صنع البشر ألا يدل على صنع الخالق سبحانه وتعالى أنه موجود وأنه يراقبنا وأنه يرانا سبحانه وتعالى، وهذا صنع بسيط للبشر وهو من خلق الله سبحانه وتعالى. نعم. Kalau seandainya kita taruh ya di pojok situ kamera seperti ini atau CCTV lah gitu ya, maka kalau seandainya ya ada orang yang masuk ke dalam masjid ini kemudian melakukan sesuatu, bermain, mencuri ya kan, kemudian setelah dia mencuri maka akan ketahuan gitu ya, akan ditangkap oleh security ya. Ya. Dan ini adalah salah satu dari ciptaan manusia ya kan, bahwasanya setiap yang dilakukan oleh orang yang tertangkap CCTV kamera tadi, apa yang dia lakukan seperti mencuri di masjid ini ya kan, ini menjadi bukti bahwasanya dia melakukan itu ya kan. Ini adalah salah satu buatan manusia, ciptaan manusia, dan tentu ya kan yang Allah Subhanahu wa taala lakukan ini jauh lebih canggih daripada kamera. Dan setiap apa yang kita lakukan di dunia ini akan selalu dipantau oleh Allah Subhanahu wa taala ya kan ya. Dan ingatlah kemudian beliau membawakan ayat Al-Qur'an, idza zulzilatil ardu zilzalaha ya kan? Kemudian ya apabila bumi ini ya kan bergoncang ya dengan goncangan yang sangat dahsyat ya kan, kemudian bumi ini mengeluarkan apa yang ada dalam isinya, kemudian manusia akan mengatakan ya kan malaha ya kan ya, artinya manusia akan
mempertanggungjawabkan ya setiap apa yang dia lakukan di permukaan bumi ini. Karena setiap apa yang dilakukan oleh manusia ini semuanya sudah tercatat oleh Allah Subhanahu wa taala. Kalaulah seandainya kamera saja, CCTV saja ini salah satu buatan manusia ini bisa ya kan menjadi bukti terhadap apa yang dilakukan oleh seseorang yang tertangkap oleh kamera tersebut, apalagi kelak ya kan Allah Subhanahu wa taala, ya kan? Tentu semua apa yang kita lakukan ini, apa yang kita kerjakan di dunia ini semuanya nanti sudah terekam oleh Allah Subhanahu wa taala yang akan dipertanggungjawabkan oleh seseorang. ويقول النبي صلى الله عليه وسلم من أعلى مراتب الإيمان، أعلى مراتب الإيمان في حديث جبريل عليه السلام اللي جاء مرتبة الإحسان ما هي؟ أن تعبد الله كأنك تراه، فإن لم تكن تراه فإنه يراك. يعني رقابتك لله عز وجل أنك تعبده حق العبادة كأنك تراه. فإذا جاء الشيطان ووسوس لك ويقول لك بكل طريق ليبعدك عن الحق، فاعلم أن الله عز وجل يراك. فالإنسان يراقب الله سبحانه وتعالى في كل حاله، فإذا راقب الله استعظم عظمة الله عز وجل. ونتفكر لهذا انظروا قول الله سبحانه وتعالى أفلا ينظرون، يعني دائما تتفكر أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت. هذه الأشياء تعطي الإنسان يتفكر أليس هناك عظيم سبحانه وتعالى. ثم يقول الرسول صلى الله عليه وسلم أيضا ويل لمن نزلت علي الليلة آية ويل لمن قرأها ولم يتفكر إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا. كثرة التفكر في مخلوقات الله تزيد الإيمان وتزيد القرب واليقين إلى الله سبحانه وتعالى. نعم. Kemudian kata beliau di antara tingkatan keimanan yang tertinggi itu adalah ihsan. Maka ihsan itu apa? Ihsan itu adalah engkau beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala seolah-olah engkau melihat Allah, melihat dengan yakin ya. Dan kalau seandainya engkau tidak mampu melihat Allah Subhanahu wa taala, maka yakinlah engkau bahwasanya Allah Subhanahu wa taala selalu melihatmu. Maka berdasarkan hadis ini, maka kita harus yakin gitu. Kita harus yakin bahwasanya Allah Subhanahu wa taala ini selalu melihat kita, selalu menguasai kita. Maka hendaknya seorang manusia ya, kita hendaknya selalu merasa diawasi, dilihat oleh Allah Subhanahu wa taala. Kemudian kalau seandainya kita lihat ayat-ayat Al-Qur'an ketika Allah Subhanahu wa taala mengatakan afala yanzuruna ya ilal ibli kaifa khuliqat, ya kan? Apakah kalian tidak memperhatikan ya kan onta bagaimana Allah Subhanahu wa taala menciptakan? Artinya apa? Allah Subhanahu wa taala ingin menunjukkan kepada kita ada zat yang agung, ya kan? Yang dibalik penciptaan segala macam makhluk Allah ini, ya kan? Seperti langit bagaimana Allah tinggikan, seperti gunung bagaimana Allah Subhanahu wa taala kokohkan, itu semua menunjukkan keagungan Allah Subhanahu wa taala. Dan kalau seandainya kita menghadirkan kebesaran Allah, ya kan? Kita meyakini itu semua, maka hati kita akan merasakan keagungan Allah. Kita akan merasakan keagungan Allah di dalam hati kita. Ya, bahkan Allah Subhanahu wa taala mengatakan ya kan, sesungguhnya di dalam penciptaan langit dan bumi ini, waqtilafil laili wan nahar, ya kan? Kemudian pergantian siang dan malam gitu ya. Ini terdapat tanda-tanda kebesaran Allah Subhanahu wa taala. Kemudian Allah Subhanahu wa taala menciptakan itu semua, menciptakan keragaman, keteraturan alam semesta ini. Allah tidaklah menciptakannya batilan, secara batil sia-sia. Namun ini semua alam semesta yang begitu luar biasa ini menunjukkan akan keagungan sang penciptanya, akan keagungan Allah Subhanahu wa taala. Kalau itu ya selalu kita hadirkan dalam hati kita, kata beliau, insyaallah kita enggak akan ragu lagi ya dengan keberadaan Allah, dengan maha melihatnya Allah Subhanahu wa taala. Maka itu solusinya ya. Kalau seandainya kita ya, ini tambahan ya, masih ragu-ragu ya apakah Allah melihat kita ya, maka kita harus senantiasa merasakan kebesaran Allah Subhanahu wa taala.
melihat Al-Quran, membaca ayat-ayat tentang keagungan Allah, kemudian melihat kepada alam semesta ciptaan Allah. Ciptaan manusia saja, buatan manusia saja terkadang kita kagum, wah canggih sekali kamera itu. Ini kamera, nggak ada apa-apanya dengan ciptaan Allah. Ciptaan Allah tentu lebih besar, lebih agung dari itu semua. Hazi ziyadah minna. Nah, ada yang lainnya Pak? Ya, thayyib, kata beliau, ya cukup di sini saja, ya kan? Nam, hal hunak kalimat khatimah syekhana. نختم إن شاء الله مجلسنا هذا بأن نتواصى بالحق ونتواصى بالصبر بقول الله سبحانه وتعالى ويكفينا كما قال الإمام الشافعي لو نزلت هذه السورة كفتنا والعصر إن الإنسان في خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. فالإنسان المؤمن دائما بينهم المؤمنين بينهم يتواصون بالحق ويتواصون بالصبر ويعملون الصالحات. فهذه الأشياء هي التي تعيننا على الثبات وعلى المسير إلى الله سبحانه وتعالى في أمن وأمان إن شاء الله سبحانه وتعالى. وفق الله الجميع لما يحب ويرضاه وهدانا الله وإياكم والمسلمين وأصلحنا الله وإياكم المسلمين وغفر الله لنا ولكم الجميع المسلمين ونصر الله الإسلام وأهله وخذل الباطل وأهلهم إنه على ما يشاء قدير. صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين. Kemudian yang terakhir, ya Bapak Ibu yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, maka yang terakhir yang bisa kita lakukan adalah saling nasihat menasihati, saling berwasiat dalam kebenaran, di dalam kesabaran, ya sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Al-Asr. Bahkan Imam Syafi'i mengatakan, "Lau ma anzalallahu hujjatan illa hadhihi surah lakafatsu." Seandainya Allah Subhanahu wa taala tidaklah menurunkan satu hujah pun dari Al-Qur'an kecuali surat Al-Asri saja, maka sesungguhnya surah Al-Asri itu sudah cukup menjadi petunjuk bagi manusia. Ini menunjukkan betapa banyaknya faedah ya dari surah Al-Asri itu, yakni salah satu kandungan dalam surah ini adalah anjuran dari Allah Subhanahu wa taala bagi kita untuk saling nasihat menasihati, saling berwasiat dalam kebenaran dan di dalam kesabaran ya. Ini yang terakhir yang beliau sampaikan. Kemudian juga beliau mendoakan supaya kita semua diberikan taufik oleh Allah Subhanahu wa taala untuk senantiasa bisa sabat ya, bisa kokoh di jalan kebenaran ini. Dan kemudian yang terakhir beliau mendoakan kemenangan buat Islam ya kan, buat kaum muslimin, dan mendoakan kehancuran ya bagi orang-orang yang mengendaki kehancuran bagi Islam dan kaum muslimin. Kemudian ini saja yang mungkin bisa kami sampaikan, beliau dan saya juga sebagai penterjemah. Kalau seandainya ada yang lupa, yang salah, yang khilaf, keliru yang saya sampaikan pribadi, saya mohon maaf. Semua yang benar itu datang dari Allah Subhanahu wa taala. Yang khilaf, lupa, keliru, salah ini dari pribadi saya, kemudian dari syaitan yang terkutuk. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amin. Allah yaj'al dzalika fi mizan hasanati. Amin. Ya Syekh, yakni wahid